Мостай Кәримдең 1940 елда язылган Язгы тавыштар шигыре. Таныш моңдың бәлки меңенче кат яңгырауы булыр ошо йыр. Тик беләм, ул язгы операга бер ария булып кушылыр. Күңел назлы һөя, шуның өчен ул өр-яңы яшәү уята. Яшь бөреләр шартлап япрак була, һәм кәкүккә яңы моң кайта. Яшәү бәхетен йырҙарына ҡойоп, ҡоштар оя үрә ҡыуаҡта. Ҡар һыуҙары аҡҡас тау битенә, ынйы сәскә килә ҡунаҡҡа. Яратам мин күмәк хеҙмәт яҙын, ҡымыҙ кеүек тәмле һауаһын. Ергә йылы яңғыр һибәләгән болоттарҙың алтын ҡанатын. Һәр бер йөрәк менән уртаҡлашам күңелем шатлығын. О, күгәрсен, һинең мөхәббәткә яҙғы гөлдәр бирһен сафлығын. Таныш моңдың бәлки меңенче кат яңғырауы булыр ошо йыр. Тик беләм, ул яҙғы операга бер ария булып ҡушылыр.